Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 10:05. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. This time check is brought to you by Joy Dishwashing Liquid. Ini nga oras ginadulong sa aton sa kaalwan sang Tanduay 5 years. Tibay ng loob, tibay Tanduay. Standby sa Action Night Patrol, magasunod sa dili ginamang madugay. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Tagbantay sa mga hitabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunang iging disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis ang iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! I will kill you if you destroy my country. I will kill you if you destroy the young of my country. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Aksyon! Night Patrol! May gabi sa liwat, kamusta naman mga palangga ramon tagpalamati, region wide mga palagad kita sa nabilin 52 minutos. Karon nga adlaw Biyernes, Friday night, petsa 24. Biyernes na mga edisyon sa inyo sininga palatuntunan sa kinanda liwat naman naton nga mangin kabuylog ang bilog naman nga puwersa aton sininga news team aton sininga correspondent sa liwat na Manila sininga pagdulong sa pinaka ulihi labas na tipon nga mga police report block entry record of events. Opisyal nga naman lang sa police block entry aton sininga Polisan Central, Southern kag Northern Negros. Ang atong sini mata kag durunggan oras man sang kagabihon ang atong sini ka Patrol 2 Crossword Patrol. Kay na pa nagalibot sa pinakabahin sa Metro Bacolod, liwat naman naton nga bantayan. Liwat naman naton nga himulsuhan. Amat-amat naman nga pagdalom sang kagabihon.
Anano man nga mga eventualities from where the action is. Ara si Action John Diaz nga mag-responder back-to-back sa aton nga piloto. Was-was ko may ariya lang kon mais. Importante, way lang malisya. Aksyon, Papang Nixon Tahob. Ang atong mga pagbantay sa pinakaulihiman nga mga balita update sa national kag international. News Center sa Aksyon Radyo Bacolod. Ginabantayan ni Aksyon Am Defensor. Ato sa nga mga technical partner diri sa studio ay Master Control sa technical side. Broadcast Engineer Henry S. Pulgar. Backup diri kay IT expert Sir L. Ray Dutilios. Sa kinandan ang inyo sinilagad, ang inyo siningang kurman Action Night Patrol Program Lunes Tubtob Sabado. Ako naman si Action Eric Magbanwa. Off din ninyo ako sa nabilin 50 minutos. Nga pagpangalagad, inyo pala tuntunan. My God, I hate trucks. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Action Radio Philippines Standard Time, alas 10:11 na kita. Uy, may gabigli kay Kapitan Junior Alcantara sang Barangay 12, no? May gabi dira sa kay Barangay Kapitan Junior Alcantara. Kag bilogya nga pamilya sa mga taga Barangay 12, ba? May gabi dira sa inyo, damo at tada listener. Salamat din sang upod katagabi ni Kapitan Junior Alcantara diri sa aton sining nga pagpangalagap. Si former Barangay Kapitan Eman Rectra kag bilogya nga pamilya gapaurok-urok man sa Action Night Patrol. Ang akong classmate galing nga gwapaw si Annalisa Milievo from Germany with Love. Ara ga monitor. Met may gabi na sa imo. Amuning classmate ko nga way galubad, way man gapud is steady pulse. Si classmate Annalisa Milievo from Germany. Davao City monitor kag nagalantaw man sa ato sining live streaming. Si Tupas T. Puyos. Grabe ngalan niya, no? Tupas T. Puyos. Sakay Madam Kem Mijares, mayong gabi gid. Amo man kay Madam Kadi Laurilia. Dara sa may Jordan border, nagapamati dara sa aton si Sorera L. Leo. Salamat gid kay Sorera L. Leo. Gapang urok-urok man sa Leo. Si Nairi Iknoslib suli-suli abi ano pa nga aton pamasa sa suli-suli man Mr. and Mrs. Lordsky di Dulo sa Pojaira United Arab Emirates. Ara man sa si Niblim Onirom nagabi dira kay Niblim Onirom. Lumauya man ba? Action Radio Philippines Standard Time, alas 10:13 na. Una kabahay sa aton sa nga pagpangalaga, ginadurong sa inyo sa kaluan sang Evergreen Herbal Capsule. Pinakabago, pinaka-epektibo nga herbal supplement. Ang sobra ginabuhinan, ang kulang ginadugangan. Amo ini ang sekreto sang Evergreen Herbal Capsule. May 7 ka mga sangkap: turmeric, saluyot, malunggay, ampalaya, wheatgrass, barley grass, kag vitamin C. Evergreen Herbal Capsule, a quality product of Doc
Hiko Alternative and Health Food Center. Aprobado sang BFAD, mabakal sa pinakamalapit ninyo sa nga butika, nagtumar sang Evergreen Herbal Capsule adlaw-adlaw, ang inyo katimbang sa ikaayong lawas. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Aksyon Night Patrol! Ini mga bahay sa ato sa nga pagpangalagad ginadurong sa inyo sa kaluan sang Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea. Nakahibalo-bala ka mo ang Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea. Maayo man ni sa may mga allergies. Maka-improve sa atong sininga mental knowledge. Ini agod malikaw kita sa tawag bala nga Alzheimer's, Parkinson's, kag iban pa nga balatian sa nervous system. Epektibo ang mangosteen nga antioxidant foods. Maayo man ni nakapatap na ini sa tawag nga mental deterioration. Amo ini ang mga sekreto dala sang Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea. Sa inyo nga pagpapalaklon sa grocery store, hindi makalipat, lista ha para ikaw hindi malipat. Nadaan ang alam, Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Aksyon Night Patrol. Sininga bahay sa ato, sininga pagpalagad, i-check ta ato sininga Patrol 2, ang ato sininga Crosswind Patrol, kamusta honta ang sitwasyon sa Metro Bacolod. Friday night, kamusta honta ang paglibot-libot ni Aksyon John Diaz. Hibaloon ta ang atong sini palibot sa syudad sang Bacolod. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Aksyon Night Patrol Field Reports. Aksyon dyan, may gabi, Patrol, pes kami. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Aksyon dyan. Actually, kung hey Fatsoy, para sa tanan naton nga mga kauturan niya mga Chinese, Filipino-Chinese. Karon kita live nag-report sa may Bacolod Wantong Temple, no? Ari din makita naton pwede na mo na sa dinaguso ng mga kauturan naton nga mga Filipino-Chinese. Meron din mga pure Chinese direction na rekin na nakita naton. Actually, bago lamang ang ilan ng monk nila ginatawag na kung kaisa lang na siya kanina kapag itagit sa publiko. Pero nabatian naton in full Chinese language sa nagambal, no? Ari ka diri sa may luhagdan-agdan, di ba, no? Kay kanami diri nga sitwasyon. Okay. May mga Christmas lanterns din sila. And then may activities sila actually ginahiwat. Meron din ang colorful activities. Makita nila sa Facebook Live. Okay. Sila nga mga tinion. Anyway, ang ininga temple along sa may Burgos, bala, ante sa Lopez East. Now, there is right na rin yung Chinese temple. Make open sa for public action ay karon nga gadi. Okay. Sa kilid na ton pulo preparar gani ang ang madagan dance bala. Okay. Na kay ma-perform sila. No, subong naman niya ang perform actually nagtamo niya ang pila ka may mga kasubantan nga bitbit, no? Let's check that dito sa may babaw. Kami ari nga daw
Arab na ano ka, ma-pray ka, correct. Okay. Mga muyo ka. Mhm. Mamangkot na din sila. Kaya meron sila nga mga ano ba, mga kandila. Mhm. Na meron din sila nga mga red sa nga papel nga mo na ginapormahan o kung nabi may butang ka dira Okay. words or something sure Aha. yes after sila meron silang the verse of practicing the 3 acts of goodness na meron sila kabutang diri may isa din ka daw o ano siya no wishing well Mhm. na mabutang ka mga coins na meron din na kabutang sila and then they're practicing the 3 acts of goodness kaya mabaki mo name and then may vow to practice ka kung ano mo na to 3 acts of goodness from now Okay. on I vow to do good deeds remember yung mga tawag na nila nga yan how you wanna win don't pray there's the verse of practicing the 3 acts of goodness that's what it is Mhm. okay damo din pwede ka magka-pray sa sulod no kaya kay dapat in silence ka gusto tayo naman magsulod alang pa sa may alang kami magsulod sa may temple kaya mismo and then may mga pulo papel din no asa de bere kung ano tawag sang mamayang gabi pamak sa radyo at radyo Bacolod mga ano sa panuwag sa mga paper na sa mga ano ba ang wishing paper. kung magbuhat sila mabayad Mabayad 10 pesos. And then they have to write their wish sa paper. And then put it here. pakabit lang nila Pakabit nila. Pati ma'am, ang sa pagbutang ng wish, wala man niya kung ano nga language sa ganito. Why man? Pero may mga player pa sila na, before sila magbutang, o diretso na lang. Diretso lang. I-write nila. Dito sa Sa other side. Kamo din ma'am, mga candle. candle. May mga meaning siya ma'am, ang candle ma'am. There is the meaning. Okay. Offering siya. Bali, ang harmony, ano rin siya ma'am, magambal ma'am mo? 3, Ching light. chicken light. And then meritorious light. At 100 pesos, amo ni 5 harmony light, amo ni siya nagko, 100. Ang Jing Chang light is 50 and then meritorious light is 10 pesos. Amo ni dalaw nila magsulod ma'am. May mini kada kandol. Dalaw nila magsulod ma'am. Ano? To pray. Okay. Buddha. Oh, gusto lang yan. Okay, amo nang gadupa-dupa. Oh. Pero pag galing pa lang tagwa, ginatindihan na. Oh, ginatindihan na. Dari mga pay, dari mga pasang candle. Pero may mga restriction na bawal nakasuot. Bawal naka-short, naka-sleeveless, and then mag-enter ka, you have to take it off your shoes. Kung wala limit, miski anong religion ka, kung di ka sa pwede lang yan. Oh, okay yan. Dapat kung anong mga religion, anong culture. Oh. Ako na nga damo, di ka sa. So far, ano ma'am, damo, itong volume sa tao. Damo mga kapit. First time ang opening na, ano oras ka open, kaka-close na? So, damo, siya last year. Damo last year. Subong ng Jota yung side ba lang. Ma'am, ano ma'am, open is until what time ka mo doon? Until 12. Kay midnight. Ay, sige, nagipagkasama. Oh, yes. There's a bell na ibang pa. Karoon. May big bell, may bang. Pero pagkabuhat siya, open pa Japon. Open siya. Pwede na di kakanto. Pero yung sarili nga temple, ma'am, kung may activity lang, gid yan, oo. Oo, kung may activity, yun siya open. May kung regular day, so, ano lang. So, Prayer? kung regular day, Sorry. Okay. Hindi ka nila, wala ka nila, ka prayer area siya, pwede man for studying. Mhm. Okay. Okay, sige, thank you again. Ma'am, thank you ngayong gabi. Agsalak mo, madali nagkainaabot ka nagamakas ng candle. Ang ibang dali sa ila, kagusto gid lang magsulod, no? Kaya kayo na-curious na. Meron ka nga prayer pad, no? And then, meron man dali mga ganda nga naglain-lain ng iyang meaning. Meron dali nga mga, sorry ka na yung panawag na dali. Mayara man nga kung anong gusto ni mo correct nga imo pangamuyuan abi kay may mga prayer man sila content hindi ko ng purpose sini ka nga gabi may pila diri ka mga kilalaman nga mga personality si Attorney Saril sang Comelec dari di ka gabi sini nga gabi no nakalabay
Damo diri nga mga ano, depende naman di kung sino gusto magkanto, no? Sino nga matinon gani may dragon dance na ang dragon nila hindi pula nga dragon kundi silver dragon. Okay. Puti siya nga dragon ang siya ilan naman ginapakita, no? Damo di pulo pa picturean, damo ka di pwede kantuan. Kung ma-experience ang Chinese culture, pwede ka gini kanto. At least sa security, balari din Okay lang kung katsinilas ka dyan? Ha? Katsinilas ka, okay lang? Okay lang kung nakatsinelas, basta hindi ka lang mag-short. Hindi ka naman sleeveless. Hindi ka mag-sleeveless. Ang pagsuksok ng sleeveless, actually, pagsuksok ng short, allowed siya magsulot sa temple. Pero kung magkanto kayo sa may prayer area, ang area kung sariin, mapangamuyo ka, hindi pwedeng short. Okay. Kung ka sleeveless kaya, short ka mo, sulod ka, okay lang? Okay lang, okay lang. Why entrance fee? Wala actually, Rick. Okay. Free lang kita nga mag-diretso ka magsulod, no? Di ba pang Nixon kanina, damo sa mga picture session. Basta masala siya ka ng budha, mga blada. Gani kasi, ako gani kasi ito mag-dupa-dupa. Aram lang dupa-dupa. Kaya nakamuyo ka Kasi sobrang dupa-dupa kasi kara siya wala ka budha. Pero kung ako, ari din ang ilang ang monk na bala. Nga doon mo nang ginabali nga doon sakat. Kaya sa karate nga ginatawag. Kaya actually nag-speech in Chinese, but just good. Hindi kami mag-intindihan na man na. Kung kay Fatsoy, ginapatsindi, ang ginapang ginapangambal. Pero mga restricted area, hindi ka pwede ka palapit. No? Great. May ang dilang ito tubang actually kagdra sa center sa may prayer area or area kung saan din sila nga naganilay no din na sila nag-reflect no kag din actually lang allowed pero the rest sa likod hindi na pwede. Okay. May mga ari man diri mga presentation may mga bata wala nila nga mga Chinese ged na kinadto diri karon nga gabi actually no. Marami sang lights nila no. Kanami ka tom pwede ka damo area nga pwede ka kapulo pa picture. Why pagkaon sulod may ari kayo na nakita ko kabaligya sila. Skillet lang po sa sulod, why? Ha? Sa sulod ba kabaligya pagkaon? May ari. Sa sulod? Ano mga pagkaon nila dyan? Mga Chinese food man, actually. Ba? Oo, mga Chinese food man, may ari din mga drinks, no? Ha? May mga ilim nun, actually, nga baligya. Ganun ka. Baligya, kaya pagkaon, baligya, amo na? Yes, baligya, kaya nila. Anong ilim nun, lada? Ito may mga, doon may mga milk na combination. Hindi ko familiar sa iyang ngalan, Jeff. Kasi para sa kabataan, ginaguro? Gani, no, may mga milk combination. Meron rin may mga gatas, no? Pwede ka doon nakaporma. Dagi ito yung pang ano yun. Pang Chinese, no? Mga kabalik-sabik. Ngayong gabi, nga attire? Na fortune god. Ano? Fortune god. Na fortune god. Amo na usually ang common eh. Nung first time, kung ito na-use, first thing search ko siya, nang masbot ko siya yung iban. I remember kasi organizing group. Or gusto mo lang yun mga muna. Hindi, pwede ka So ikaw you represent fortune god. Ano ko nung meaning niya? Ako ang dealing master din sa tanglas. Pero sa family pala. Yung itong head of the family. Kumbaga doon itong hari. Amo na ka doon kaya nagpa-blastara. Okay. Amo na dragon dance ng next. Okay. Sige. I think fortune god. May mga baligya. Sila kari. Ano na mga melon. Ano na yung mga baligya? Melon drops. Okay. Mga Chinese ka na food. Okay. Mga Chinese food. Chinese food na? Pero may mga ano galing eh. Okay, may mga melon drops sila. Okay. Ano pa ginagawa ni Bandri yung? May mga chips man. May ano ganyan actually yung hindi ko pero may mga nuts, no? Para lang lisok. Sandia, no? Nila may mga mani, may mga tikoy. Okay. May mga ampaw. Basta tikoy. Pila tikoy ito mong? Amo na ako. 120 ako kita. 300. 120, 300 ang tikoy. Hindi na nga baligyan eh, no? Okay. May mga powders na nga baligyan. Mo na basura, baligyan ka tikoy. Di ba meron nga may violet sa dalawa? Or puti lang ito yan? May ubi flavor. Di ba ginaluto pa niya? Paano? Prituhon, no? Okay. Prituhon. Ano ni? Ampaw. Okay. Ampaw. Or rice. Ampaw? Rice and peanut yung combination. Ampaw. Sorry. Okay. Ito na nga yung mga liso ka sandia. Ay, hindi na yung pang... Ano yung pang yan?
ano, yan, hindi ka commercial. Ulustuhan sa kinang lano, Ano? ano? Sorry to pati. Anong yan ni Papangya? Ang ulustuhan, mga balay. Angel yung ulustuhan ng imo yan. Ang yan ako obra si Kara kasi ako budhan na ako sa obra na ako. Kami ari din naka-dress pala nga babae nga gablo bantay amo ning iya. Oo. Okay, ang kabudlayan ni Papangya karon basi masikarangan sa karon blang sang monks na blang nga naga labaw-labaw, nagalagaw-lagaw na karon sulod sang Chinese temple da, action dyan. Yes, Andrik, sa ito may nakakita. Sabi yung mga babae, ito nga doon nagabantay nga naka-dress, siyang nakapongkom, ulustuhan, amo ning iya. Ano naman lain-lain ang iyayay, no? Anyway, naka-perform subong duwa ka mga grupo for Dragon Dance, ang silver kag ang red, no? Sa abal din sila sa red. Nami, tari kung maka-istorya, kita ba mga pure Chinese with. Okay, I don't know kung ang kilala ko kung ang sa gabalik. I don't know kung siya, pero hindi ko familiar. May mga kilala kang mga Chinese nga nito rin. Okay. Nga nagka-lagaw-lagaw. Karon nga gabi. That's second. Wala siya. Hindi siya present tonight na siya na rin now. Okay. Anyway, so far, mo na pinagkauli din natin ng sitwasyon sa area mismo sa Bacolod Wantong Temple. Mga sa area ng Santalang Burgos. Sila sa Bacolod Gadamo. Ang Gadamo, ang Dodori karong gabi. Kalabanan, comment sa Facebook Live natin. Kagasan, tawag ka pumakot kung din. Pwede kayo ba nila nagkato na lang di kinakakita. So, nag-open gali for public. Libot sila guro nga open sa mga temple. Na pwede nagkatuan. Tikaroon gali ito ang gabi. Basi ka bati, lagabong. Mula mga lapit rin nga lugar. Mas-start ng ko, ano? Chinese New Year, no? Yes, karon na. Karon na sa Kagahon. Yes, na rin. Karon sa Kagahon, ang highlight will be on February 2. Yes. Sige. Arana na gano'n ang Lion Dance. Ari yung Lion Dance sa manang sanarek. Kaya na Dragon Dance, mong Lion Dance sa manang perform. Okay. Kaya ang mga dragon, dito na nagkasulod sa may temple, sa ginapangamuyuan, bala. So mong yan, nag-perform is ang mga lion naman. So Lion Dance. So, sila may kabilog na lion. Anom ka lion, may ara nga 3, 4, kailangan na gano'n. Sa pula, isa ka silver, kagita naman ka color yellow. So, para sa nagkasatong nga mag-aksyon, ang mga pinagkaulit din natin yung sitwasyon, karoon sa Bacolod daw, yuan tong temple. Dito sa Burgos, sa itong Bacolod. Mga aksyon, nga ba dapat ito batayan, kapit natin naman sa tumuli pagpangalagaan. Balik sa kikinaman sa kapulisan, kapit yung Center of Milka Pesos, sa Manor, sa kinatong Transfer, sa Muna Recover, sa Tuwag, sa Separado, sa Bible Corporation, sa Bacolod, karoon din, lamang nga daw. Detale, sa kinan pa mag-aksyon, balik daw magkayaan, kapit pagpangalagaan sa aksyon, Night Patrol. Mga aksyon tandaan, isa sa marason sa pagtugas sa malatian sa panawat ng mga paguyang ko ng paglubo ng agonim function, ang mahiko akolon, kagang hindi regular ng pagpagwa sa giglo sa Bunlawa, ang may dako ka papel sa paggawa ng agonim function. Ang dapat imuon, simple lamang, mamartugon kagpasan nugod ang inyong function, pag-isagaw ng paggamit sa Superfiber. Superfiber, the best acting colon cleansing product aprobado sa FDA Philippines. Ganun pa sa aksyon, baka na sa Superfiber. Rentas sa Bacolod, ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz sa Bacolod Action sa Bacolod Action Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Salamat dyan, Diaz. There you have it, live report nila sa Chinese Temple. Ang Dispiras opening sa Chinese New Year dira mismo sa Chinese Temple. Kung hey patsoy sa aton nga mga Filipino-Chinese businessman nga ari diri sa siyudad sa Bacolod. Balikan na lang si Action Jan sa kompleto nga detalye sa sine headlines. Ang observation report ni Action Jan Diaz kinadulong sa inyo sa Kalawan sang Santon Placer Valawel. Ang balanyos nga may antibiotic properties. Santon Placer Valawel maayo ini sa may mga allergies kag may mga katol-katol sa panit. Santon Placer Valawel, isa kapahid, dula ang katol-katol. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! May gabi dira kay Sister ko Merma Magbanwa, monitor sa saton sa nga live streaming. May gabi dira sa kay Sister Merma Magbanwa sa iya dira nga mga kabataan, kag of course sini nga bana, no?
Mailan dira nga pagpamati sa Aksyon Radyo Bacolod, sa kay Manong John Bironio, sa kay Jo Marie Castillon, Percival Villamor, sa kay Labrada Iniego Bethany, sa kay Franco Villanueva Osorio, of course sa kay Juan Roberto Nanit Del Yoso Sr., kag sa kay Maybel Morin. Ka-monitor gisla sa ato, no? Sige, i-check na ang mga report na gikan sa ato sa lima correspondent. Una ito report live gikan sa Northern Negros. Ang ato sa San Carlos PNP Connection upod kay Aksyon Stephen Prisquito. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, radyo. Aksyon, Night Patrol, Field Reports. Yari sa Aksyon Stephen Prisquito. Line number 1 sa report. Stephen, may gabi, please kami. Yes, sa action na Eric, diri sa siyudad sa San Carlos, nga ang aton nga Bureau of Fire and Protection sa karon nagapadayon sang ilang mga pag-investigate o kunining pag-inspection sa tanan nga mga buildings kag ining mga bago o kundaan ilabi na sa ila pag-renew sa mga business permit sa karon kay mapatapos na until na lang sining January 31 ang mga process sa sining mga business permits sa tanan nga mga naga-renew sang ilang mga business permits o magkuha man sang bag-o. Sunod pa sa kay SFO1 Marilo de la Cruz ang fire marshal diri mismo sa siyudad San Carlos nga ang ilang problema ini mga daan nga mga buildings o kon all buildings kay damo ini sa mga kinahanglan nga mga kinahanglan nila nga sundon ilabi na ang pagbutang sa mga smoke detector, sprinklers, ining mga fire extinguishers kag ila ining mga fire exit no kay since daan na ining mga buildings so may ara gid sila nga dapat iga-follow ilabi na sa fire code no sa aton nga Bureau of Fire. So gani nga sa karon na halos sa 70% pa lamang ang na-inspeksyon sa aton taga Bureau of Fire para ini sa fire safety code no nga sa diin sa karon hinapit na nga matapos ang pag-renew o pagkuha sa mga business permits para sa sining tuig 2020. So gani nga dugang pa ni De La Cruz nga ila pagkaron nga pagadugangan pagid ang effort kag ang problema nga sang iban tungod sa kamahal sining mga equipment labi na ini mga smoke detectors o kon iban pagid no gani nga ila na lang ginapangabay ang mga tagiya nga pag baklon na bisan pa man amat-amat lamang ang importante nga ma-comply nila para mahatagan sila sang ilang mga permit to operate sa ilang mga negosyo. Amo lamang in action Eric Lindri sa Ciudad San Carlos, una sa balita, una sa aksyon, ini si Aksyon Stephen Prisquito sa Bacolod, Aksyon Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Salamat Aksyon Stephen Prisquito. Balita Aksyon Stephen Prisquito live report gikan sa Northern Negros, San Carlos. Ginadulong sa kawasan Life Extension Clinic gustong libre medical check-up Lunes hasta Biyernes upod sa ila di kalidad nga mga medical doctors. Kadtoi pamasari daran Aksyon GA Esteban Building ara daran opisina sa Life Extension Clinic. Drama ni mismo sa Life Extension Clinic mabakalang pinakasikat mapatihan nga vitamin hormone rekomendado sa mga medical doctors. Damo siya balati ay nga damo mo siya balati nga napaayo amo ini ang vitamin D3. Ang vitamin D3 amo ni siya bali ang produkto sang Life Extension. Mabakal ninyo ini sa bisan di nakabutika ilabi restaurant nga branch sa Negros Grace Pharmacy. More information. Pwede ka mo ka-text, pwede ka mo ka-call. Cellphone number 0920-5056-501. Basta libre nga medical check-up Lunes hasta Biyernes upod sa ila di kalidad nga mga medical doctors pati ang produkto ka vitamin D3 kadtoi pamasari dalang Aksyon GA Esteban Building ara na ng opisina sang Life Extension Clinic. May nga bidira sa kay Philip Lee Buon and family sa kay Sheila May M. Sudjiaga, Rocky Morino, Mark M. Di Maraluan, sabi natin ang Mimbela family sa Vista Alegre alin kay Romina Acevedo Mimbela. Sabi ako na magbanwa family sa Sipalay, especially sa pakaisa ko nga si Tuto Amid Magbanwa. Alin kay Maymay Magbanwa Ubamos.
Parañaque City. Nagapamati man sa aton. May gabi sa kay mahal kag kay Lab Gali taga Sumang. Alin kay Herrick Merasol. Sa kay Glenn may gabi gid. Bisay Mrs. Lowe Di Paulan family. Dongganon Boys may gabi da. Sa Concepcion Talisay, tami ako lang dira ang kabataan ko si John Paul, John Ray, alin kay Jing Britannia, ang Panamya. Alin sa report ni Aksyon na Stephen Presquito, si Tamon Forte may balos man nga report. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon, Night Patrol, Field Reports. Yari sa Aksyon Tamon Forte, line number 3 sa report. Tamang gabi, please come in. Yes, Aksyon Eric, magiging gabi sa aton mga tagpalamati, subong man sa aton programa Aksyon Night Patrol. Isa naman iya ka most wanted person, Aksyon Eric, top 3 sa info kategory, kainaya Aksyon Eric, pasado alas 11 sang aga, Enero 24, 2020 sa may crossing FI, Barangay Fabrika, Sagay City, Negros Occidental. Ang katapo iya sang Sagay City PNP sa pagpanguna iya ni Police Staff Sergeant Jess B. Arnado Warren Pinseo upod sa kay Police Corporal Jenry Bayhon sa pag-supervise iya ni Police Major Antonio Benitez Jr. OIC iya sa Nyambitan nga Police Station sa batok iya sa suspitsado nga mo iya Aksyon Eric si Rene Binigay Estera alias Toto, lalaki, 50 anyos, may asawa kang residente iya sa Barangay Magsaysay, syudad iya sang Escalante, paagi sa warrant of arrest nga gin-service sa iya nga may criminal case number 19-6781-S sa pagbayular iya sa Republic Act 591 o kung sa illegal possession of firearm nga gin-issue naman kagilagdaan ni Honorable Judge Reginald M. Puentevilla, Executive Judge sang Regional Trial Court Branch 73 nga nabase iya sa siyudad sang Sagay, kag gin-issue ini kinpitsahan sang Enero 29 tuig 2019 Aksyon Eric. Kag ining suspitsado Aksyon Eric may ginrekomendar ang korte nga 120,000 ka pesos para naman iya sa iya temporaryo nga kahilwayan kag subong ang suspitsado unong sa custodial facility sang Sagay City PNP. Amo ning madulong naton mga report sa sining gadi gikan diri sa syudad sang Sagay. Aksyon Tamon Forte nga report una sa balita una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radyo. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Aksyon Night Patrol. Salamat Aksyon Tamon Forte sa imo sa report. Ang balita naman ng Aksyon Tamon Forte ginadulong sa iyo sa karuman sa DTX 500 capsule. Ugaliya pagtumar adlaw-adlaw sang DTX 500 capsule kay sa DTX 500 capsule may tatlo ini ka mga anti-diabetic properties, guarantee nga nakapanubos ang glucose, bisin nga nagakontrolar sa imo sa nga blood sugar, ang polypeptide nga may kaangay nga epekto sang insulin para ikaw malay sa balatian nga diabetes. Tumar ka adlaw-adlaw DTX 500 capsule. Magabi dira sa kay Milili Uligo and Family, sang Tangob. Sa kay Sir Edwin Pineda dira sa New Jersey. Kami ako dira si Dan de Los Santos, Bocol Umana, kag Larry Bayog. Alin kay Manjo B. Arnejo. Sa kay Sairo Nance, Pabon Chodosio Gansha, mayong gabi. Sa kay Ma'am Fatima Irisgo, ha, may gabigid. Kamusta dira si Juan, si Teresa, kag si Misteria. May gabi dira sa inyo. Si Jack Balaan Beradoro, tama yung pamilya Brillantes. Si Orexo Ugon, Lula Consing Doria sa may Puro Kamarang Barangay Mandalagan. Las Piñas City, tama ko lang si Gigi, nga si Giwakal, siling ni Ahmad Salaver, Lup-Lup. Ano rin ni Sinday Miraliman? Lup-Lup.
Manang Sonia de la Torre Delgado, mayang gabigid. Sakay Valencia Kenneth, sakay Toto Marlon Sikinya Cañete, kay Kumari ko Rowena Jopines Baquiano, sakay Tutoy Maya. Sakay Police Captain Wilfredo Binuman, doon si Captain Major, ano sa mo? Police Major Wilfredo Binuman Jr. Ang mapisang hepe sang Manapla Police Station sa mga K9 niya da, may gabigid. No? Sakay Albert Ranchado Kaluoy da, sa Victorina Heights, check attendance lang si Giovanni Mel. Hali sa report ni Aksyon, Tamon Forte, sa iluan pa report ni Aksyon, Nonoy de la Cruz. Live report sa Northern Negros. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, radyo. Aksyon, Night Patrol, Field Reports. Yari sa Aksyon de la Cruz, line number 2 sa report. Noy, may gabi, please come in. Aksyon Eric, mayong gabi, mayong gabi sa pagpalamati sa Aksyon Radyo Bacolod. Ang report na ito madala sa Sining Tinion, may kantanan nini sa pag-follow up dato, no? Sa natabo nga shooting incident dito sa barangay Kamindangan, no? Sakop sa siyudad San Sipalay sa sitio Bactulon. Isa ka persona ang natiruhan kag nangin kabangdanan kit sa niya sininga kamatayo, no? Naghihalan ini siya sa kay Francisco Abindan, 32 anyos sa edad kag may asawa, pumuluyo sang sitio Mapinoligon, barangay Kamindangan, no? Natabo ini mga alas 8 pasado ang tagna kagabi. Giningagaw ini nga madala diri sa infirmary, no, sa siyudad sang Bacolod o sa siyudad sang Sipalay, papanggin deklarar ini nga dead on arrival sang attending physician, no. Ining natiruhan na Aksyon Eric, nag-inom ini sa isa ka tiyanggi. Dira man sa barangay sa sitio Bacdulon, bangon man nga naghiwat ini sang highlights kagabi pista sa nambitan nga lugar, no. Kag may upod ining napatay, ining si Francisco Abindan, upod niya nga sini nga pakaisa nga nagahingalan sa kay Junard Abindan, no. Kag sa ibang pagbilang nga paryente, bangod nga fiesta, nag-inom sila sa isa ka tindahan o sa isa ka tiyanggi nga ginapanagyahan man sa ila sila nga paryente. Pero nakibot lang ini sila, sa hinali lang may nagpalapit nga tao, kag gagulpi lang nga gintiro, ining si Francisco Abindang, naigo sa nato nga bahin sa iya sini nga dughan, naglapos sa nawala nga bahin sa iya sini nga likod, kag nanging kabagdanan sa iya sini nga kamatayon, no? So yaring pagpahayag Aksyon Eric, sang pagkaisa sang napatay, no? Ini si Junard Abindan, nanong iya nasaksihan, sang matabo nga ginuthang ang iya sini nga pagkaisa. Diba nga utura ko pagkatulsubong si Junard, no? Junard Abindan, Junard Francisco Abindan. Junard Abindan, oh. Amo na siya mapod kagabi sang tiruhan nga napatay na si Francisco to yung halan. Oh, pagkaisa mo to siya na. Oh, mga oras to ng tabo man. Mga lasutso. Ano da, no? Ano nga lugar din na gani? Barangay Kamindangan. Ano nga lugar sa Kamindangan? Pakpulon. Barangay Pakpulon. Sakop sa Kamindangan. Oo. O, pinay ka mo siya ni Francisco nga pagkaisa mo? Tanay kami ito. Oo, tinong natabo is natra sa lugar. Ano natabo nga natiruhan siya? Huwag man naman nakita ko sa tiro. Kainom mo? Inom mo. Sa tindahan? Oo. Tapos sa sino po niya nga naginom? Bayaw yan. Bayaw niya. Sunahal. Si Untok. Si? Untok. Bayaw niya. Bali, magkulang utod sa asawa. Mangot mo ang asawa niya. Mangot dito. Mangot dito. Sa asawa niya Untok. Ang mangot ni Francisco. Okay. So karon na anong pasada man nag-inom ka mo sa isa ka tiyanggi? Oo. Aragan mo sa gwa? Sa gwa ng tiyanggi. Oo. Tapos, damong tao ka labay-labay. Damo ay kayo pista mo, ginuto. Oo. Okay, karon anong pasada man? Gimpalapitan lang ang tiro? Bila man po may lapit ng tiro siya, hindi na makita. Hindi na nag-tiro siya lang. Hindi na maklala. Nga madulong ang lugar? Sanad mo na? Sanad. Pero grupiada lang na parapit. Oo. Bila ka tao? Salamat. Sila tao? Anong ginasuksok niya? Sa jacket. Oo. Kakalo? Kita mo itsura eh. Iti. Dito kami kasi bang pag-ano ng kapatiro. Kaya nga, naging gumong dahil mga tao.
Tuparay ka mo siya ni Francisco. Para lang kami ng lubong kuya. Ilang lubong? Isa lang ang lubong. Isang iko? Sa dalawang titil. Totoo. So, sa Ilocano. Okay. Why kasi na pala ang rason? Kapag dala na binitiron siya. Why? Pwede siya mga kontra. Why? Why? Okay, tiyan mo ito papayag Action Eric, no? Sang upod sa biktima nga nag-inom, amo ito pagpahayag niya. Nakita nila nga nagpalapit, pero wala siya kakita sang guya, no? Naka-jacket lang ko, no? Pagkatapos nga malutangan, madasig ini nga nagpalayo, nagsimpon sa ibang nga mga taong kasi damo tawo bangod nga pista, no? So, may kitalan siya Action Eric na tigayon gumangan na interview ang Iloy sa biktima mismo, no? Naman ko kita siya, basi tete, Iloy siya, tapos isama sila kabalay nga ginaistaran, basi kung may namuno sa iya, o kung basi may nasugid man sa iya, nga sini nga bata nga si Francisco, nga mga problema wala, no? So, ayarin papayag sa Iloy, Action Eric. Ang Iloy sa biktima, si Francisco Abindan. Sino nga alam mo siya? Normalita. Normalita? Oo, Normalita, Bindan. Pwede diya kung anong rason na nga natiruhan ng ipubatang. Saan ka mo kabatay? Oo, wala. Sa pagtulon ka mag-istam? Pagtulon. Wala. Hayag sabi, no? Wala ko itiya, sir. Sino ang nagbatawa ng obra sa bata mo? Ganang ligat trasikas Bacolod. Kasi nagtulis na dali na pagtuloy, kontraksyon ng obra niya sa Bacolod. Nagpunta ko ay anay. Paano nang katuloy sila? Pwede man yung asawa na? Oo. Kagabi pagkatapon na yung asawa niya, tumanto? Why? Ari-tiri. Balay? Dasa si Palay, Ranspan. At obra? Ako po, wala mo ko dito kay mo sa balay. Oo. Ito, way, isa lang ka mo, pero dito kista rin yung bata sa Francisco sa Balay. Way, siya ka monosi mo, kung may mga kontra siya, o? Wala man? Wala. Wala? Di ba na kasi naman nga mga remalasyo, abi, o mga graduates, abi, ito sa inyong lugar, so ito yan, no? Ang ligat pa, mga 5 na katuig, nakabuno na siya. Oo. Pero dili to sala sa akong bata daw ka akin bala siyang pagkaisa. Kay nakakitag trouble sang barangay hall. Dason gisumbag pa siya, ipabayad pa siya. Nanya kana akong bata pero wala napatay, nabuhi lang subong. Konduktor sa series mo subong, pero wala napatay, nakabuno siya pero wala napatay. Namulang na. So, ito naman ang mga problema, Ira. Pagkatapos ito na lang yun sa Dira naman sa Bacolod. Yan, nagpuli-puli lang na siya. Pagkamatay siyang mahon, nagpuli naman. Pero di pa ilan sa kaso? Wala lang man. Why? Pilayan na nga puli. Napasal sa Bacolod, pulis mo, pilayan na nga pulis. Ikaduha lang siya. Mga 5 siya katuig dito. Tapos gulpila sa kapuli na? Kuli kayo na rin na po sa mga buhay. Kapoy nagurugsikat sang... Iwag ito mapasa ka kaso itong ginbuno niya sa muna? Wala. Wala man. Bayan lang? Bayan lang. Kaya lang po, siya na may mga pwede lang ito binusisa na nga ba sa ito ng palos or ano. So, pananaw niya, Bichay? Pananaw niya, Chay, na lang? Huwag ko kalibutan kay... Pero sa pananaw niya, may tendency nga daw mo lang kita. Di ko kasiguro. So, amo na Action Eric, no? May problema, magli sa una, ining si Francisco Abindan, no? Nakabuno siya mga 5 na katuig ang nakalikad. Kada way matagasiling, no? Masiko na mo itong responsable na palos, ano? Basta amo nang papayag sa niloya. Kada isadlig lang ni Action Eric ang ano man ang resulta, no? Sa binapatigayon sa karon nga investigasyon sa itong mga kapulisan, no? Kay ara naman inisubong sa pagpangusisa, no? Sa pag-imbestigar sa mga katapo sa Sipalay City Police Station ang ining nahinambitan nga kaso. So para mining report kato madala sa sining tinion sa gyapon direkta kita nga nagapalayag diri sa atong area of responsibility diri sa siyudad sa Sipalay. Ini ang inyo ka-aksyon, Aksyon Nonoy de la Cruz. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Aksyon Night Patrol! Ayo, salamat kay Aksyon Nonoy de la Cruz, live report gikan sa Southern Negros. Ang balita ni Aksyon Nonoy de la Cruz ginadulong sa inyo sa kaalwan sang Southern Plus Coffee Mix. Sa atong papakape, hindi lang dapat basta-basta ka kape.
Dapat kape nga may 7 times vitamin A, kung vitamin C sang sa orange. Kape nga may 4 times calcium sa gatas. Kape nga may 4 times vitamin A sa carrots. Kag 3 times ang potassium sang sa saging. May 46 ka mga types ng antioxidant. Amo ini ang sikreto ka makuha mo sa Santon Plus sa coffee mix. May kafe ka na, may bulong ka pa. Santon Plus coffee mix imo sa Santon soya, balonggay, kafe nga maayo, benepisyo sa tusining alawas. Santon Plus coffee mix, may kafe ka na, may bulong ka pa. Si Toto Ayan Fred Solas ang panokoy nagamonitor sa aton. Si Toto Roy Tayhupon sang Saudi Araman. Si Ana Andrea Pamoso. Mayang gabi. Maninay LC Kagbong Nyadas. Watching from Taguig City, si Ed Mapa. Tamiya ko lang asawa ko, si Tata, halin kay Cristino Mandate. Sa kay Kat Paredes, mayong gabigid. Ang kinawatay sa area sang Central Market na Puerto. Siling ni Kat Paredes, good evening, Action Eric. Pwede lang ko hambal sa mga pulis sang Bacolod City nga tudugid sila bantay sa mga kawatan sa Central Market. Area na da ni Major Sidel kay bag-o lang gid. Kawat ang wallet sang Miga Kohbaw Puerto. Muni oras ka pangawat paslada. Good night, mate. Halong, God bless. See you as in Valladolid Fiesta. Ang pinutos ko da, mate, ha? Annalisa Miliebo from Germany with love. Ay, puerte. Monitor lang ko din sa Kasilana. Tamiya ko na pamilya Jurado sa Hacienda Baksay. Marilo Jurado Antoniega ang panamyaw. Puerte, ha? Riyadh, Saudi Arabia, nagpamati lantaw ko sa imo. Kami ako lang friend ko dira, si Malu Roque. Kag Feli Villegas, lagi salamat Action Eric. Juliet Dila Peles. Nagapaurok-urok man. Siling ni classmate, Analisa Libo. Nya okay daw mahuya man taba. Kami ako lang si Ihada Kotata. Kag si Hado ko Rick Sumugat and family sa mga Diamante family dira kay Don Felix Diamante gapa urok-urok gid sa Action Night Patrol program. Ay perti si paring Art Ilagison kag si kumare ko Ninit Ilagison mayong gabi gid dira sa may area sang Firmville. Nagapaurok-urok gid si Manong email kag si Manang Nilida Lopez, paring Roger Montalbo, Happy Chinese New Year pare. Mr. Bobby Munoz and family sa Talisay. Ara man siya, paurok-urok man siya sa Action Night Patrol program. Hali sa report ni Nonoy de la Cruz, Percival Villamor, may balos man nga report. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, radyo. Action Night Patrol Field Reports. Action Percival Villamor, line number 3 sa report press. May gabi, apis kami. Mayong gabi, Action Eric, ang subong man sa aton nga mga suki nga tagpalamati sa Action Night Patrol. Bypass operation nga ginkandak sa Pontevedra, Negros Occidental. Upod ini ang sa pagpamuno ni Police Captain Rodjon H. Danigos, Chief of Police sa Pontevedra. Upod ang alert team kag ang Drug Enforcement Unit. Mga alas 10 sang gabi, nagkandak ang bypass operation sa 2nd Street, Barangay DSB, Pontevedra, Negros Occidental. Ang suspect di reaksyon na Eric, yun kilala kay Babel Diriada, Ikumpingko, bali isa inisya sang drug surrenderer personality, 24 anyos,
kaga inisya pumuluyo sa 2nd Street, Barangay DSB, Pontevedra, Negros Occidental. Nakuha sa iya posisyon kag control ang tatlo tanan ka heat-sealed transparent plastic containing shabu, suspected shabu, kaga isa ka 500 piso bill nga amo ang gingamit sa pagbaybas sa iya. Kaga ang iya nga estimated market value sini nagadaragan sa 7,000 pesos kag may estimated nga bugat nga 0.7 gramos. Pag-abot alas 9 sang gabi aksyon na Eric, isa pagid ka bypass operation, isa inisya kaadlaw pero duwa ka persona ang gidakop alas 9:45 sang gabi dito sa Gomez Street, Barangay 2, Poblasyon Pontevedra, Negros Occidental. Ang suspect dire aksyon Eric ngang nadakpan ginkilala kay Gregorio Bucalan Jr. Imasa alias Abdul, newly identified drug personality, 38 anyos, soltero, kag inisya pumuluyo sang Barangay 1, Poblasyon Pontevedra, Negros Occidental. Ang suspect aksyon na Eric nakuhaan inisya sang iya posisyon kag control sang 4 ka small heat-sealed transparent plastic sachet containing suspected shabu. Isa ka 500 piso bill nga amo ang gingamit sa pagbaybas sa iya. Kag naga-estimate naman ini sang 0.7 gramos kag may market value naman ini sa gihapon nga 7,000 ka pesos. Ini ang duha ka suspect action Eric nagpangatubang sang kaso sang Republic Act 9165 Anti-Drug Act 2002. Karon ini ang mga suspect detained sa custodial facility sa Pontevedra, Negros Occidental. Report live gikan diri sa Pontevedra PNP para sa Action Night Patrol. Una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Percival Villamor naka-report sa Bacolod Aksyon Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Aksyon Night Patrol! Salamat ginaksyon na Percival Villamor. Ang balita ng Aksyon Percival Villamor ginadurong sa inyo sa Kalawan sang Santon Plus Herbal Soap. May antioxidant na, may anti-wrinkles pa. Santon Plus Herbal Soap makabulig nga malikaw ang pagkurinot sa panit tugas ang stress para sa hobin kag presko nga kutis. Santon Plus Herbal Soap, healthy beauty, affordable price, mabakal sa mga butika. Mayong gabi dira kag mayo lang nga pagpaurok-urok sa kay Heaven, sa kay Philip Laurente. Ari kami sa Dubai, tami ako lang mga upod ko sa obra, si Ayan, kag si Basti, alin kay Maythor, Buena Flor, Toto Arnel Nim, mayong gabi. Wow, musta ka Toto Arnel Nim? Manuel Beru, sang Lebanon, ara man siya. Meet ga monitor gid ko, ari ko sa Mall of Asia, waiting for celebration of Chinese New Year. Alin kay classmate Raleigh Balbastro ba? Mayong lagaw-lagaw ni classmate ko dira sa Mall of Asia, ha? Halong ka damit, ha? Basi magtalang ka, report ka lang sa Aksyon Radio. Kagawad Joe Pres sa Panta, Kakapitan Chad Feria, sa mga pumunuyo sa Barangay Robles, La Castellana, mayong gabi. Congratulations sa mga barangay official sa Barangay Panokoy, mga empleyado, very successful ang ato sa ligipatigayon kaina nga bloodletting activity kag dental mission. Buwas sa aga, Enero 25 Sabado, angot nini sa first lamitanay sa Panokoy Sinulog Festival. Buwas sa aga alas 7 Sabado, or buwas sa aga alas 6, may ara kita nga mangrove planting. Alas 7 sa gabi, Miss Gay Lamitanay Queen sang Panokoy 2020. Pag Enero 26 Domingo, may ara alas 6 ang aga Zumba, alas 9 sang aga Pottery Making Demonstration, alauna sang hapon ang First Sinulog Street Dance and Arena Competition Lamitanay sa Panokoy. Alas 7 sa gabi, sa Domingo, Ram Guardians Night. Ayos! Si Benji Di Paula from Dica Homes. Gamonitor gid sa aton, salamat kay Benji Di Paula sang Dica Homes. Aring resulta sang Lotto 658 jackpot prize, wala gyapon man nakakuha o.
142.5 billion pesos. Resulta, 658, 38, 34, 30, 644, 21. Again, 38, 34, 36, 44, 21. Resulta naman sa Lotto 645 jackpot prize, wala siya nakakuha 15 million pesos. Resulta 645, 31, 2, 5, 18, 28, 3. Again, 31, 2, 5, 18, 28, 3. Ayos! Nakabalik ang Action Night Patrol with Mika Back. Balik ang report ni Action John Diaz. Nakatapos lang aton sa importante nga mga pahibalo. Agapas ang banwa, mabugaw nga hangin, nagadapya na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong kag negosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampiligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sansan ano ang kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. My God, I hate truck.
Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Balik din sa ato sa kapagpalagad, may kabidala kay Toto Alan Castro from Riyadh. Siling niya, wala kagid magsala sa hambal mo parte sa tawo, agin dinukot, nga nasapwan na lang nga patay na. Para kapabatsag na si Spinido Action Eric. Salamat kaya. Puwerte yan. Sige, salamat kay Toto Alan Castro. Again kay Benji Di Paula, dara sa Dika Homes, may kabigin. Balikan na si Aksyon na dyan diya sa Patrol 2. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon. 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 Radyo. Aksyon. Radyo. Mga police report ni Aksyon John Diaz, line number 3 sa report. John, please kamak. Aksyon na rin may gabi ka sa tatanan nga mga aksyon ang patrol. Live kita nag-report diri sa area sang Purok Tahong, Barangay 2, Barangay 2 Rad sang Bacolod, sining bypass operation ongoing pa diri. Sa area karon nga gabi, 5 giniho ka mga persona ang nagradakpan sa mga kapulisan sa police station number 2. Okay. Na-recover doon nila mga worth 165,000 pesos na naman nga worth. Sang suspected Shabu Action Eric, may 4 ka mga lalaki, isa ka babae diri na dakpan nila. May mga armas lutang pagid nga na-recover diri aton nga mga kapulisan. May revolver diri, no? 38 revolver. Kag may mga 5 ka mga wala naglupok ka bala na ari diri no naka-plus para pa sa gyapon sa inventory nila nga ginapatigayon karon nga gabi. Nagkapasa na sa initial nga update, 5 diri nagkradakpan. Ang subject diri isa ini sa ka-surrendery actually sang police station number 2 ginkilala kay Joe Mark Amatilio, 37 anyos, Action Ereka. Residente mismo sa Purok Tahong, Barangay 2. Ang utod dia, mangod gani 36 anyos kasi Roelio Amantilio Jr. Dakpan man. Ari man diri ang si Marie J. Chua, 37 anyos, sa maring babae, taga Barangay 35 ini siya. Si Jimmy Pagunsan, 40 anyos, taga Barangay 3 naman ini sa poblasyon. Kag ang isa diri ka senior citizen, 66 years old na siya actually, residente ni sang Banwa sang San Enrique. Inigiling si Ortiz, Leopoldo Ortiz, 66 years old, nagkadtulan din sa Bacolod para magsuyop Action Ereka. Layo sang iyagin na apoka, no? Damo din na recover mga 160,000 pesos worth of suspected shabu, 11 grams ang kabugaton sini, sang ila naman nga mga recovery. So all in all, just for today sa syudad sang Bacolod, naka-recover ang station number 5, 95,000 pesos worth of suspected shabu, plus 110,000 pesos worth of suspected shabu ang Station 8. Nagadangat man mga amboy man sobra 300,000 ka pesos ng illegal nga droga ang nasikop sa syudad sang Bacolod karon lang nga adlaw. Puwerte. Ang sarili sa ito mga kagsyon, na balik tagi ka na madali sa Patrol Live Report ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz. Una sa Bacolod Action sa Bacolod Action Radyo. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon! Night ka. Tuduhin nyo baligya sabo, tuduhin nyo suyop sabo. Kay kung anong matabo sa inyo, inyo kagalingon, inyo basulon. Salamat, John Diaz. Kiss me goodbye, kiss me good night. Friday night, presentation, inyo palatuntunan, magatakop. Temporaryo, balik ini buwas, same time, same station. Ato sa rin nga mapatrola, unit reporters in action nga palagad karong gabi. Action na Stephen Presquito, Percival Binamorta, Monforte, Nonoy de la Cruz. Of course, Action Janias. Action papanik sa tao mga piloto sa Patrol 2, cross sa ato sa rin nga Patrol 2, Crosswind Patrol. News Center Action, Andy Pensor, Technical Partner, Studio A, Broadcast Engineer, Henry Spolgar, backup kay Security Guard,
Tunog Banwa, back-to-back security guard Campaner. With IT expert Sir Elray Dutilios. Transmitter Control Tower. Barangay Talong, Silat Sang Bago. Si Broadcast Engineer Chief Engineer Noel Piñalan. Back-to-back security guard Rene Cordoba. May gabi nila sa kay Casmer Rose Song, ang tiayon ni Toto Errol Alyangan. Sa Station Manager Action na Magbanwa, Production Chief Action Rex Cantong, Nanyulagat ang Korman Action at Patrol Program Lunes, Top Sabado. Ako naman sa Action Eric Magbanwa nagkasiling adios, amigos, hasta la vista. Ayaw makalipat natin sa pagtulog, magpangamuyo. Sa inyong pagpangamuyo, dala kami, dala ako, dala ang bilog ang kwerpo sa Action Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon. God bless the Philippines. Sa Bacolod, Action Radio. Good night. Bye-bye. Good night. Bye-bye. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita,